Dai ni gaw anhte hpung jawng nhtoi masat laban rai nga hte maren, anhte hpung jawng ahkyak ai lam hte rau, anhte nawku hpung hta shagup shasup ai magam bungli a gade ram ahkyak ai lam hpe anhte matut na n-gun jawm la sa wa ga. Mungga ga baw hku na gaw shagup shasup ai magam bungli ngu ai ga baw hpe lata da hku re, shagup shasup ai magam bungli, anhte Chyum ga npawt hku na ya sha, anhte kanau kasha hti lai mat wa sai. Ehpesu daw ba 4, daw kaji 11 kaw na 13 i, 16 du hkra gaw re, ma ni re majaw loi mi kadun ai hku, la da hku rai sai. Ngai matut na Mahte daw ba 18 daw kaji 5 kaw na 7 hpe hti mayu nngai. Mahte daw ba 18 daw kaji 5 kaw na 7. Ndai ma kaji zawn re ai wa langai mi hpe nye a mying hte hkap la ai wa kadai mung, ngai hpe hkap la nga ai. Ngai hpe kamsham nga ndai ma kaji ni hta na langai mi hpe myit kataw shangun ai wa kadai mung, shi a du hta htum rin lung kaba noi nna, nawng na sung htum ai shara de jahkrat kau na gaw ging nga ai. Myit kataw shara nga nga ai majaw, mungkan ga na ni dingnye lu ma ai. Myit kataw shara n nga hkra gaw n rai lu ai, n rai lu ai. Rai timung, myit kataw shara shabyin dat ai wa gaw dingnye lu nga ai. Anhte kalang lang Facebook hkan e, ma ni hpe grau na gaw, htaw mawa hkran de ma ni hpe kanu kawa ni pawt jang, kabai dat amyu myu, adup abyen zingri re jang, anhte Facebook kaw sha mu tim pyi, myit kaw grai hkra hku rai nga i, ma ni hpe pagawn para adup zingri re jang, anhte myit kaw grai n pyaw ai. Dai ni hkumhkrang zingri ai ni hpe, asuya ni mung, America kaw nga jang mung, chye jang, i adup jahpye da ya, adup shadaw da ya, amyu myu domestic violence byin jang, sa woi mat wa, tara soi amyu myu re hku rai nga. Rai timung, anhte Hkristan ni hku na gaw dai hkumhkrang zingri ai n kaja re hpe, mungkan masha ni yawng chye ai. Tim dai ni anhte Hkristan ni chye ra gaw, ma ni a wenyi hpe n gawn n sawn galaw ai gaw, dai hta grau kaba ai mara re ngu hpe, anhte myit dum ra. Ma ni a wenyi lam hpe n gawn n sawn pagawn para rai na, kabai da lam gaw Yesu grai pawt ai lam re ai. Dai majaw dai ni gaw hpung jawng ma ni ahkyak ai, hpung jawng ahkyak ai ngu tsun let, anhte kanu kawa ni hta, ndai ma ni hpe shagup shasup ai magam bungli hta gade daram ahkyak ai ngu hpe chye na na mung, grai ahkyak ai. Ya ndai Mahte daw ba 18 hta Yesu Hkristu tsun ai, ngai hpe kamsham nga ai ndai ma kaji ni hta na langai mi hpe myit kataw shangun ai wa kadai mung, shi a du hta htum rin lung kaba noi nna nawng na sung htum ai shara de jahkrat kau na gaw ging nga ai. Wenyi lam hpe atsawm sha n lu galaw nna shadam kau ai, wenyi shadam kau ai myit kataw shangun ai lam gaw, Yesu Hkristu a man hta gaw manu maka kaba ai mara re ai ngu hpe, asan sha mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte kanu kawa ni mung, hpung jawng nhtoi masat laban ngu shaloi, anhte jawm myit yu na, ngai kanu kawa hku nna, nye kasha, ngai hpe langai jaw da ai, ngai hpe lahkawng jaw da ai, ngai hpe masum jaw da ai, mali, manga, kru du hkra, dai ni anhte IKBC kaw kru hta jan ai rai n nga shi majaw, kru du hkra jaw, ndai ngai hpe jaw da ai wenyi ni hpe ngai gara hku galaw nga ta? Yesu lama, nye nta kaw sa yang, Yesu ngai hpe sa pawt na hku galaw nga ni? Ndai na Yesu ngai hpe shakawn na hku galaw nga ni? Dai ni lusha jaw ai, hpaji sharin ya ai, mai kaja lam re rai timung, anhte kashu kasha ni wenyi hpe gara hku lakawn nga ga ta, ngu hpe, dai ni kalang bai myit yu na ahkying aten mung re ai. Dai majaw, dai ni hpung jawng ma ni, nanhte hpe Sunday school kaw Chyum laika sharin ya, sara ma ni nanhte hpe Chyum laika sharin ya, i, nawku hpung hku na nanhte hpe ya hkring ma, bawlung ni mung htawng na ya hkring nanhte Bible quiz ni mung naw galaw na, i, lamang ni, Ndai lam mahkra gaw nanhte gaw Karai Kasang a man e grai manu dan ai, Yesu grai tsawra ai ni re ai majaw, nanhte a wenyi ngarai de sa mat na hpe n ra ai majaw, dai ni shakut ai lam re. Anu awa ni laban shani nawku jawng sa ga, hpa majaw nga a ta? Nawku jawng n chye sa, Yesu hpe n chye ni, lani mi ngarai de sa na. Dai re ai majaw, dai de n kam sa shangun tsawra ai majaw, nawku jawng de woi sa lam re ai. Dai ni anhte nta kaw ma ni, nawku jawng n kam sa law, awa dai ni gaw, anu dai ni gaw, nawku jawng n kam sa law, nga na, lama complain i nyaw wa jang, anhte kanu kawa ni grai myit yu ra hku ra nga, i, Karai Kasang hpang de n kam sa wa, hpa majaw ta ngu hpe myit yu ra i. Dai majaw ngai gaw naw kaji yang, nye kasha ni, dai shaloi gaw ma kaw, awa dai ni nawku jawng sa n mai, nawku jawng n sa sha n mai nga ni, dai ni sha le, dai ni sha, nawku jawng n sa n mai i nga, ngai shi hpe tsun ai. Nawku jawng sa n sa, awa hpe ahkang hkum hpyi, nawku jawng sa ra nga gaw, awa tsun ai n re, Karai Kasang tsun ai. Laban shani hpe shachyoi shapra na matu gaw, Karai Kasang tsun ai she re, awa na tara n re, Karai Kasang na tara she re ai. Dai majaw, dai shani gaw wa hpe ahkang n mai hpyi ai, ngu na i ngai gaw tsun tsun re hku ra nga. Dai majaw, dai ni ndai magam bungli gade ahkyak ai ngu hpe, Ehpesu daw ba 4, daw ji 11 kaw na 16 laman hta rawng ai mungga hpe, ngai ga baw masum hku na garan kachyan mat wa na re. Anhte ndai Chyum daw hpe shawoi na ga rai timung, dai ni ndai hpung jawng hte seng ai magam bungli, anhte nawku hpung hta jahkup tsup ai magam bungli gade ahkyak ai ngu hpe ndai Chyum laika kaw asan sha anhte mu lu ai i. Chyum laika hpe hti rai na, matut na mungga hpe garan kachyan mat wa na re. Hkristu a hkum hpe shagrin jat wa u ga, gun hpai ang ai bungli a matu chyoi pra ai ni hpe shagup shatsup na, shi gaw nkau mi hpe kasa, nkau mi hpe myihtoi, nkau mi hpe kabu gara shiga hkaw hkawm ai ni nkau mi hpe hpung up hte sara di na jaw da shajang mu ai. Anhte nga manga hte gaw dai makam masham a myit hkrum na lam hte, Karai Kasang a kasha chye chyang ai hpunda dep lu nna, hkum tsup re ai masha ngu ai Hkristu hte shadawn ram ai gawng shingyan a lanang hkap lu hkra rai na rai nga ai. Daw kaji 11 kaw na 14, 13 du hkra kaw yu shaloi, nawku hpung ni hpa baw galaw ra, kadai ni galaw ra, pandung hpa baw re ngu hpe ndai kaw mahkra map nga ndai Chyum daw gaw. Shawng daw gaw hpa baw tsun a ta nga jang, nawku hpung gaw hpa baw galaw ra ngu hpe asan sha tsun ta. Daw kaji 11 kaw nawku hpung hpa baw galaw ra ngu hpe tsun ai. Dai gaw shagup shatsup ai bungli galaw ra ngu hpe tsun ai. Daw kaji 12 hta gaw hpa baw tsun a ta, kadai ni galaw na? I, dai rawng ai. Jahtum e gaw pandung, go i, anhte nawku hpung ni ma ni hpe shalat ai lam, anhte nawku hpung a pandung gaw hpa baw re i, ndai lam ni hpe asan sha tsun da nga ai. Dai majaw, nambat langai, shagup shatsup ai bungli ngu ai hpe, ga baw kaji langai hpe jawm n-gun la ga, shagup shatsup ai bungli. Dai ni anhte Hkristan tai ai ngu gaw, Yesu anhte hpe wudang ntsa si hkam, anhte hpe hkye la, anhte hpe shachyoi shapra la sai, mara dat ya majaw, anhte gaw mara jeyang ai kaw na lawt sai. I, dai majaw Hkristan tai ai ni rai sai, kamsham ai ni tai sai. Rai timung, anhte chye na da ra lam gaw, Yesu nang hpe mara dat ya majaw, nang gaw kalang ta chyoi pra ai ngu sawn la hkrum ai she re, nang chyoi pra mat ai gaw rai n re ai. Dai majaw, hkalup hkam la ngut ai hpang, ya hkring jang tsa sa lu na tsa nang taw ni mung nga. Yesu hpe kaja wa kam ai law nga timung, naw byak hkawm ai ni mung nga. Hpa baw ta nga shaloi gaw, Yesu hpe kamsham nna Hkristan asak hkrung lam sape tai ai ngu ni hpe naw jahkum shatsup la ra ai ngu hpe anhte chye na ra. Anhte jawng ma gaw, jawng kaw sa hte shi hkrai shi laika chye wa n re hku ra nga, shi chye hkra shi naw shakut la ra. Rai tim, sharin ya na gaw sara ma ni rai nga, madat mara hte hkan nang. Dai zawn zawn sha re, dai ni Hkristan tai ai ngu gaw, anhte gaw anhte hkum anhte grai naw jahkum tsup la ra. Dai majaw, dai ni nawku hpung hpa majaw anhte gaw de ga ta nga jang, shagup shatsup ai magam bungli galaw na matu re ai. Shagup shatsup ai magam bungli galaw na matu re. Dai hta ma ni lawm ai, anhte kaba ni lawm ai, yawng lawm ai, i, shagup shatsup ai magam bungli gaw, kalang lang anhte hpung jawng nhtoi nga jang, anhte kaba ni hte gaw n seng sai, anhte gaw Sunday school graduate ni rai sai. Ya ramma ni mung dai hku myit na, i, ngai ramma ni hpe ma, dai ni gaw nanhte gaw Sunday school graduate rai sai, hpung jawng hte n seng sai, anhte lam n tsun nga dai hku n re, jahkum shatsup la ra gaw, htaw dingla gumgai yawng lawm ai. Dai majaw, nawku hpung gaw shi pang hte pang hpe jahkum shatsup ai magam bungli galaw na, chyoi pra ni hpe shagup shatsup na, hkalup hkam la poi taw sha alu bang ai dai sha n rai ta, anhte anhte naw jahkum shatsup ra ai, perfecting, i, grau grau kaja de anhte galaw myit n su ni su wa na matu, i, Karai Kasang a matu, Yesu Hkristu a matu, asak chye hkrung wa na matu, chyoi pra ai ni hpe jahkup tsup na, ndai Jinghpaw ga atsawm madat yu ga, chyoi pra sai yaw, chyoi pra ai ni gaw rai sai. Rai tim, dai ni hpe abaw ta shagup shatsup na, dai ni hpe shagup shatsup jang, hpa baw byin wa na ta nga jang, Hkristu a hkum hpe shagrin jat na, nawku hpung dai gaw grin nga ai. Dai ni nawku hpung ni law law n grin ai i, grai hkyik ai nawku hpung ni yawng bra mat ai. Masha grai law nawku hpung ni yawng garan mat ai. N grin ai. Dai majaw nawku hpung ni n grin na ya, America na bank ni gaw nawku hpung ni hpe gumhpraw hkoi na asi sin nau n nga wa, bra ai rai majaw. Dai shagup shatsup ai bungli n lu galaw jang, nawku hpung ni n grin ai. Dai ni anhte yawng chye sai, America kaw nawku jawng ni dut sha n grin ai ni law law nga sai. I, Europe maga de grau sawng sai, nawku jawng ni yawng, bia seng ni tai mat wa, ndai shagrin ai lam n lu galaw. I, nawku hpung hta shagup shatsup ai bungli hpe atsawm n law, n galaw lu ai majaw re ai. Dai majaw shagup shatsup kaji ai kaw na, shagup shatsup na, shi pang hte pang, pang hte pang, pang hte pang rai na, shagup shatsup la ra hku rai nga. Dai majaw kaja nga jang hpung jawng ngu ai, ndai gaw, dai ni anhte KBC chye na gaw, galoi du hkra sharin ai Golden Age, ndai lup sung hku hte loi ni sai ni du hkra Sunday school lung ai re yaw kaja wa gaw, i, anhte ma ni a matu sha shadu kau na, dai mung n jaw, i, anhte KBC gaw shi hte hteng, pang hte pang, asak kung ni a Sunday school yawng, anhte n lu galaw she re, kaja wa gaw, htaw, asak htum wa du hkra, anhte galoi mung jahkum tsup la ra lam re ai, dai hpe anhte ndai hku chye na ga i, dai hku rai jang she, Hkristu hkum hpe shagrin jat lu ai, nawku hpung ni grin ai. Lam dam ai ngu gaw, ma ni sha lam dam ai n re lu, anhte kaba ni mung grai lam dam ai. Htaw dingla gumgai, i, moi na ni tsun ai, jan ja mahka jan ja, dingla mahka num ra, nga ni mung nga. I, dam ai gaw, htaw, asak naw hkrung nga dingsa dam chye re ai majaw gaw, naw jahkum tsup ai bungli galaw ra ai. Dai majaw, chyoi pra ni hpe jahkum tsup ra lam gaw, nawku hpung grin na matu re, nambat langai gaw. Nambat lahkawng gaw hpa baw ta, gun hpai ang ai bungli chye gun hpai na matu re ta. Nawku hpung kaw pyaw na matu gaw, gun hpai ang ai bungli kaw tinang lu gun hpai jang, nawku hpung kaw lawm ai pyaw ai. Manam sha tai jang gaw, jahkring gaw pyaw re lu. I, nawku hpung kaw manam sha tai jang, jahkring mi gaw pyaw ai, rai tim, na na rai jang, manam sha tai ni gaw nawku hpung kaw n pyaw wa. Dai majaw, Chyum laika gaw nang Ehpesu kaw tsun ai, gun hpai ang ai bungli chye gun hpai hkra anhte gaw jahkup tsup la ra ai. Ya, IKBC kaw 10 ning jan lawm wa ten hta, galoi mung manam zawn, ngai chyawm gaw hpa amu mung n lu ai, hpa mung n galaw ra, ngu gaw, manam zawn sha nga jang, nang n pyaw wa hku ra. Rai timung, shagup shatsup ai bungli n galaw sha shangun dat jang gaw, jahprawng kau ai hku ra nga i, shagup tsup dai majaw, wa la ni hpe kalang lang, tingnyang de sha-ang jang n sa mat ai. Yu yu ta ta sha re, kaya a majaw n sa ra nga i, kyu hpyi ang jang n sa mat ai, Chyum laika hti yang n sa mat ai. Hpa majaw shakup shatsup ai lam n galaw sha shangun dat ai shaloi gaw, hprawng mat ai. Dai majaw anhte dai ni ma ni hpe nang kaw tingnyang hta shadun da i, shanhte hpe galaw ya. Ma ni tsun shut ai gaw, sit saya le rai nga, ma ni gaw shut tim hpa rai n ra i, anhte mani tim nanhte hpe tsawra na mani she re i, ma ni shut tim tsawra, kaba ni shut jang gaw kaya kapaw. Kaba jang kaya n kapaw na matu gaw, kaji kaw nan dai hku shaman ra hku rai. Dai majaw shakup shatsup ai magam bungli n galaw jang, nawku hpung gaw gun hpai ang ai bungli n chye gun ai hpung masha ni law wa ai. Dai majaw nomination, anhte buga hpung kaw masha bai galai na nga jang, tam yu, tam yu rai jang, tam shamat kau hku na hpa, shakup shatsup ai bungli gaw atsawm n galaw da jang gaw, ready byin ai masha n nga jang, tam shamat kau hku rai. Dai majaw buga hpung law law, masha gade law timung, gun hpai ang ai magam bungli hpe atsawm lu gun ai gaw, marai 10, 20 sha rai taw jang, dai ni chyu pat nna bungli galaw jang, kadai ni bai nyaw wa tang, dai ni chyu grai yu jin ai nga le lu. Hpa majaw dai ni chyu galaw taw, htaning na Christmas mung dai wa chyu, dai hku yu jin. Rai tim, gun hpai ang ai bungli gaw, atsawm gun hpai na matu gaw, bai masha tam shamat kau ai. Dai majaw, dai ni anhte kaji ai kaw na Sunday school man man sa ngu gaw, lani mi hta, nawku hpung hta gun hpai ang ai bungli kaw shi ready lu gun hpai na matu re. Dai majaw, anhte kanu kawa ni dai myit ga i, ma ni hpe naw kaji ai ten Sunday school sa shangun ai ngu gaw, Chyum laika dai sha mi ngai machye sharin ya re, shanhte jawng kaw n grai sharin ai, dai she n ram ai lu. Nawku hpung kaw chye sa na kanyip taw nga ni gaw, hpung bungli wa n sharin timung, mu la na pyi chye mat ai. Masha gaw yu na jang shi hkrai shi chye wa. Mungga ayan madat na ayan yu ni gaw, shi pyi shi chye hkaw hkawm ai i. Masha gaw mu la kaw na grai chye ai. Dai majaw ma ni hpe sa yu la, sa mu la, ndai re. Dai majaw shakup shatsup ai magam bungli ngu shaloi, ndai grai ahkyak ai. Dai majaw anhte nawku hpung ni gaw, ngai shadu ai IKBC hpung masha ni loi ba na na re, ngai pyi loi ba na wa la. I anhte, 1 ya kaw na 5 ya gaw jawng sa, 6 ya shani myu sha jawng ngaw htaw, yup tung du hkra hpang shi laban, laban mung anhte gaw nawku nang n wa mat ai, dai ni 4000, 5000, 6000 daram du hkra nang gaw, tsaw tsang hpawt ni yang jawng bai sa rai jang, anhte nkau mi pawt yu na re, hka IKBC hpung masha tai wa, nsa sa ten pyi n nga. Dai rai nga, shakup shatsup ai magam bungli hta anhte galaw ai i, gumhpraw mung gade bang dat tim gade hku kaba naw nga re lu anhte gaw. Gade bang tim nang alu bang na gaw grai jan na sai hkum shadu. Grai naw mai bang ai re. Shakup shatsup ai magam bungli wa grai galaw da re majaw, dai ni ndai anhte ma ni a matu anhte yawng i yawng hpra hpra ra nga ya, anhte adult Sunday school n lu galaw ai tim, Bible study 5 ya shana galaw nga. Ndai ma shakup shatsup ai bungli sha re. Anhte chye na lam hta shakup shatsup. Bible study law law sa ni gaw n ga law hkat rai re lu, Bible study lawm jang gaw, ni pyi pawt na hkyen ai wa Bible study galaw na malap kau. Shi hkrai shi dai kaw myit maju jung mat wa. Dai majaw dinghku ni hpe shakup shatsup na yawng shakup shatsup ai magam bungli re ai. Dai majaw ya, nampat langai, dai ni nawku hpung ni a bungli gaw, program grai law ai zawn san ai. Rai timung, kaja wa galaw nga gaw, kamsham ai ni hpe shakup shatsup ai magam bungli sha re ai. Kadai a matu ta, anhte hpung masha ni a matu, anhte ma ni, anhte ramma ni, anhte kanu, anhte a matu sha re ai, shakup shatsup ai magam bungli. Dai galaw jang, nawku hpung grin na, dai galaw jang, Karai Kasang a sat sa magam bungli hta, gun hpai ra ang ai magam bungli hta, atsawm sha chye gun hpai ai hpung masha ni law law nga wa na, ndai na matu anhte shakut nga lam re ai. Kai matut hti ai shaloi, shi gaw daw kaji 12 hta yaw, Ehpesu daw ba 4 daw kaji 10, shi gaw nkau mi hpe kasa, nkau mi hpe myihtoi, nkau mi hpe kabu gara shiga hkaw hkawm ai ni, nkau mi hpe hpunggup hte sara di na jaw da shajang mu ai, shi gaw ngu kadai ta, Karai Kasang gaw ta, Nawku Hpung hpe mungga lam hta sharin jahpat na matu, ndai gaw, AD 100 ning a shawng kaw ka re majaw, dai shaloi Sunday school sara ma ngu n nga shi ai i, mi anhte labau kaw hti sai, Sunday school chye hpaw pyi n na shi ai, dai majaw, moi Sunday school sara ma nga n ka gaw, dai ten hta n nga shi ai. Moi Karai Kasang nawku hpung hpe nnan gaw de wa shaloi, jaw da ai i, kasang ni nga ai, myihtoi ni nga ai, kabu gara shiga hkaw hkawm ai ni, dai ni gaw hkaw nan hkaw hkawm ai ni re yaw, kabu gara shiga hkaw hkawm ai ni. Ngut jang, buga hpung hpe hpunggup hte sara di na, hpunggup sagu rem na hte sharin achyin na matu, dai ni hpe jai lang na nawku hpung hpe gaw gap ai. Dai ni gaw Karai Kasang jaw ai re, anhte hkan la n re, anhte dang la n re, Chyum laika, shi gaw Karai Kasang gaw ndai ni hpe jaw da ai. Dai ni na prat hta anhte bai myit shachyaw la jang chye sai, nkau mi hpe hpunggup hte sara, nkau mi hpe Sunday school sharin na matu sara, sara ma ni, hpungtau ni, nkau mi alu bang na ni, nkau mi sharin achyin na, shadum jahprang na mi, anhte kahti galai kaw hti sai. Roma daw ba 12 kaw du wa shaloi gaw, chyeju kumhpa kaga ga jaw da ai, da i. Roma daw ba 12 daw ji 6 daw, shing rai anhte hpe garan jaw ai chyeju majaw, langai hte langai gaw chyeju kumhpa kaga ga lu la ga ai hte maren, myihtoi htoi ga yang, anhte makam masham nga ai hte maren htoi ga, hpungtau rai yang, hpungtau bungli hpe gun hpai ga, sharin achyin ai wa gaw, sharin achyin ai amu hpe, shadum jahprang chye ai wa gaw, shadum jahprang ai amu hpe shen u ga, alu jaw ai wa gaw, n taw n hta jaw u ga, up hkang ai wa gaw, kasang kalang up hkang u ga, matsan dum chye ai wa gaw, kabu gara myit hte galaw u ga. Ya dai ni na ten hta gaw, ya dai hpawt chye sai gaw, nawku hpung hpe shagrin jat na matu, Karai Kasang hpe nawku na matu, kadai ni mung ahkyak a ta? Jak jum ni mung ahkyak ai, i, yawng rai yang she mai ai hku ra nga, i. Dai majaw, Sunday school sara ma ni, hpungtau ni, hpung up ni yawng, jak jum ai ni, i, PowerPoint galaw ni, aw gaw PowerPoint n mu hte anhte yawng gaw mau sai gaw, i, dai yawng ahkyak ai hku ra nga, nawku hpung langai hpe gaw, dai majaw Karai Kasang gaw yawng hpe shi hte shi san da ai. Dai gaw, kalang lang nawku hpung gaw anhte woi awn ai ni hpe shara hku ra nga i, woi awn, timung, woi awn ai ni sha nga na hpang hkan ai ni n nga jang gaw bai n mai sai law. Dai majaw nang kaw tsun, alu jaw ai ni mung nga ra nawku hpung kaw gaw, alu jaw ai wa gaw n taw n hta jaw, dai alu jaw na masha hpe Karai Kasang san da ya ai. Aten jaw ai san da ya ai. Ngut jang, nawku hpung hpe shagrin jat na matu, poi langai galaw na matu, shat shadu ni mung ahkyak ai lu hpang kaw na, yawng yawng ahkyak dik ai hku ra nga i. Dai majaw ndai Ehpesu kaw hpa baw tsun a ta nga ai shaloi gaw, nang daw kaji 16 maga de, nawku hpung langai gaw galu kaba mai gaw, gara hku sha mai galu kaba ta nga shaloi, daw shan ni langai hte langai shachyen lu ai hte maren, tsawra ai hta de shatup hkra tinang kung kaba wa ai lam, dai hkumhkrang gaw shabyin wu ai. Ndai nawku hpung langai kaba na ashing gaw kadai kaw nga ta? Daw shan ni langai hte langai magam bungli shachyen ai ngu gaw, dai kaw nga ai. Anhte buga hpung kaw shang lawm ai hpung masha ni langai hkrai gade daram shakut lu ai ngu hta hkan nna she, ndai buga hpung gaw galu kaba wa ai. Sara wa kaw n seng ai, woi awn ai ni kaw sha n seng. Daw shan ni langai hte langai, ndai kaw shang lawm nga, anhte sara ni, hpung ningbaw amu madu ni, alu masing gade mi galaw law, n bang ai ni n bang jang gaw, hpa n mai galaw hku ra nga. Dai ni IKBC nawku hpung masha ni ndai daram mi anhte galu kaba wa ngu gaw, daw shan ni langai hte langai yawng shang lawm ai majaw re ai, woi awn ai ni sha n re, shang lawm ai ni yawng. Dai majaw, dai ni nanhte yawng, anhte yawng gaw IKBC kaw Karai Kasang jaw da ya hpung masha ni re, hpung sara ni re, hpungtau ni re, i, anhte hpe ndai kaw jaw da re ai. Dai majaw, Chyum laika hta shi jaw da ai ngu ga si hpe lang nga, dai majaw Sunday school sara ma ni anhte marai shi lu ai, i, marai shi lu ai, ya dai ni Sarama nu ra hkawm taw ai, Sarama hkawng naw hkawm ai n pyaw majaw, marai shi re. Ndai marai shi de anhte ma ni hpe jawm rin taw nga ra nga. Rai timung, ndai daram marai shi sharin timung, ma ni hpe nawku jawng de n sa jang gaw, chyu shin gaw n nga le, nta de gaw bai n lu sa sharin ya. Nang gaw, ndai hku re hku ra nga. Dai hte maren ngai mung mai byin ai mahte, Chyum laika sharin jang, i, kalang lang gaw, IKBC ni matu ngu hkyen tik tik rai, masha ni sha mat wa re lu. Taw kaga kaw na ni gaw law law sha nna, nta na ni gaw ngat ai la. I, moi nye kasha ma kaw, lusha nau sharu nna, htingbu sa rai nna, shat jaw sha na rai jang, shat wa masha lahkawng masum na daram gun rai nna, shi hpe kalang jaw, manang hpe kalang jaw rai, shi hpe ning di n sha nga jang, manang hpe lahkawng jaw rai, wora pyi grau hkru ai lu, ndai wa nau n hkru. Kalang lang anhte, dai majaw shang lawm ai ni mung grai ahkyak ai, shang lawm ai ni n hkam la jang mung, alaga sha re hku ra nga. Dai majaw shakup shatsup ai magam bungli hta san da hkrum ai ni nga ai. Dai san da hkrum ai ni, san da magam bungli hpe atsawm galaw na mung ahkyak ai zawn, dai ni anhte hkam la na ni mung, hkan nang na ni i, alu bang ga nga hte htum n htum rang, bang dat jang alu myit sharawt ai ni mung grai rawt wa hku ra nga ya anhte i, ndai hku rai na anhte jawm shakut ra lam ni law law nga ai. Dai majaw nambat langai gaw, nawku hpung a galaw na bungli gaw shakup tsup na magam bungli re. Dai shakup tsup ai magam bungli awng dang na matu gaw, woi awn ai ni hpe Karai Kasang jaw da ai, hpang hkan ai ni hpe Karai Kasang jaw da ai. Dai daw shan ni yawng shamu shamawt jang she, Hkristu a hkumhkrang ngu nawku hpung gaw kunghpan galu kaba wa ai. Dai majaw anhte nawku hpung gaw woi awn ai ni hte hpang hkan ai ni ngu gaw kayin taw she re, ya nang woi awn ai hpang e hpang hkan ai, ya hpang hkan ai ni bai woi awn, kayin taw sha re hku ra nga. Dai majaw, ndai magam bungli re. Kai, ma ni mung lawm ai majaw ngai loi kadun ai hku tsun na re. Nambat masum ngu na gaw, anhte galaw lam mahkra na pandung, anhte a du mayu pandung gaw hpa baw re ta? Daw kaji 13 hta, anhte nga manga hte gaw dai makam masham a myit hkrum na lam hte Karai Kasang a Kasha a chye chyang ai hpunda hpe dep lu nna, hkum tsup re ai masha ngu ai Hkristu a shadawn ram ai gawng shingyan a lanang hkap lu hkra rai na rai nga ai. Kadun ai hku tsun ga nga jang, anhte yawng gaw Hkristu zawn zawn re masha ni, Hkristu a sape tai na matu shakut nga re ta, ma ni mung Hkristu zawn zawn re myit masin rawng wa na, anhte kaba ni mung Hkristu zawn zawn re ni tai na matu re ta, Sunday school sharin ai, i, Chyum laika sharin ai, nawku ku ai, lamang mahkra kaw na lu la ra gaw, lani hte ni Hkristu zawn zawn re ni tai wa na matu sha re ai. Ndai pandung hpe n mai shamat kau lu, kalang la anhte sara ni mung, sara galaw galaw nnan e gaw Hkristu zawn ngu na galaw galaw rang, hpang e gaw Hparishe zawn san wa hku rang. Pandung wa kaga de rai ma ra, pawt na, nawku hpung hpe pyi, n galaw, n galaw law, hpa baw, Hkristu zawn re kaw na n re de sa mat wa. Dai hte maren, dai ni anhte buga hpung masha ni mung, Hkristu zawn re n re sha, kaga zawn zawn rai mat wa. Dai majaw dai ni anhte sharin achyin ai lam mahkra hta, kalang lang anhte kaw jau nau gaw n byin ai i, buga hpung hkan, Chyum laika shingjawng poi galaw, htaw lama mi kasup poi galaw jang, kaja wa dai ni mahkra na yaw shada lam gaw, ma ndai ni chyum mungga chye wa na, Hkristu zawn re ni tai wa na matu ngu ai pandung she re ai. Kumhpa gaw ma ni hpe myit sharawt ai she re. Kalang lang dai kumhpa lu ai, n lu ai ni hte shingjawng hkat na tsawmra mi ga pyi n shaga hkat mat ai. Hkristu zawn jau gaw zawn n re ai kaga de sa wa hku. Anhte galaw lam mahkra gaw Hkristu zawn re ai masha ni tai na, mara dat ya chye ni, shada da tsawra myit ajet rawng ai ni, anhte Hkristu zawn re ai masha ni tai na matu she re ai. Dai majaw Sunday school law law sa ma ni na jang, dai Dai ni anhte hpung jawng sara, sarama ni hpe mung n-gun jaw mayu hta, anhte a pandung gaw ma ndai ngai sharin ai gade chye n chye ngu dai gaw ahkyak ai, rai timung dai hta grau ahkyak ai gaw, ma ndai gaw lani hte ni myit ai lam hta, Hkristu zawn re, Hkristu ra ai myit jasat rawng ai kun? Anhte kanu kawa ni mung dai re, anhte kashu kasha ni chye wa, kung wa, hpan wa ahkyak ai, rai timung dai hta grau ahkyak ai Hkristu zawn re, myit masin, manang ni hpe chye karum ai, manang ni hpe chye tsawra ai, manang kaja chye tai ai, ning re myit sat rawng ai kun? Ndai she grau ahkyak nga ga ai i. Dai majaw, nambat langai gaw, Hkristu zawn re ai hpung masha ni, Hkristu zawn re ma ni, kanu kawa ni tai na matu re ai. Dai majaw, ning re chye wa lu na matu gaw, hpa ni ahkyak a ta nga shaloi i. Daw kaji 14 hta, shing rai anhte ma chyangai naw n rai nga hte, masha n hkru n hkra, mawda hkalem hkalau ai hpaji hte maren n bung ngu ai sharin shaga lam shagu, gadau gadap, n hti n htang n hkrum ai sha, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Shi kaw na dai hkum ting gaw hkri hkraw lami ni yawng mayawng lanawn ya a marang e, matut manoi htuk shachyaw nga let, daw shan ni langai hte langai shachyen lu ai hte maren tsawra ai hta de shatup hkra tinang kung kaba wa ai lam, dai hkumhkrang gaw shabyin nga ai. Ndai hku Hkristu zawn re daw shan ni shamu shamawt wa shaloi, nawku hpung kaba wa ai. Dai majaw, daw kaji 13 kaw na, Hkristu zawn, Hkristu hte shadawn ram ai gawng shingyan ngu gaw, pandung re ta. Nambat lahkawng ga baw kaji gaw, anhte sharin achyin ai lam mahkra hta hpa ra ta, anhte ma manga hte dai makam masham a myit hkrum na lam. Dai ni anhte nawku hpung ngu gaw, Hkristu zawn zawn gaw re dai gaw pandung, nau sung pandung gaw dai. Rai timung, dai lapran hta hpa ma ra ta, makam masham a myit hkrum ai lam lu la na matu re ta. Nawku hpung langai kaw rawng ai ni gaw makam masham kaw myit hkrum ai lam ahkyak ai. Dai ni nawku hpung gaw denomination law law nga anhte chye na re, yawng shut ai gaw n re i. Rai timung, nawku hpung langai kaw jawm rawng na matu n law htum ra ai gaw, hpa ra ta nga shaloi gaw, makam masham lam hta myit hkrum ai lam gaw ahkyak ai. Dai makam masham hta myit hkrum ai lam n nga ni nawku hpung ni law law ga mat ai hpe mu ai. Ya hte sha hawt byin taw hpa ta, United Methodist ni brang lahkawng byin mat ai. Ndai June shata 16, 2023 hta, United Methodist kaw na hka mat wa nawku hpung gade nga ta nga jang, 5800. Nawku hpung 5800 dai kaw na hkoi htoi mat ai. Ya, wenyi hta makam masham myit hkrum ai lam n nga jang, dai hpa rep jaw ta, LGBTQ ya na same sex hkungran ya na, n hkungran ya hte seng na shanhte n hkrum ai majaw, nawku hpung grai kaba, nawku hpung brang lahkawng rai mat wa hku ra. Dai majaw, dai ni anhte Chyum laika hpe chye na mung, gau ngwi gau ngwi loi loi shai timung, nawku hpung kaw nga na, nga na rai jang, chye na ni hkrum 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 rai wa jang, n-gun rawng wa ai. Dai ni nawku hpung law law gaw makam masham hta myit hkrum ai lam n nga jang, masha law timung, myit n hkrum ai hku rang, amu n byin. Yawng aya aya rai garan wa ai. Dai majaw, dai ni makam masham hta myit hkrum ai lam ndai mung ahkyak ai lam re, nawku hpung hta. Dai majaw, ngai tsun tsun re i, anhte Bible study jawm galaw gaw, anhte grai naw anya nga ai ngu nna Bible study sharin ai n re, tim chye na lam bung wa na matu, ndai laman hta ya anhte Hebre laika jawm sharin jang, anhte myit ai lam gaw Hebre laika jawm myit jang, anhte yawng gaw shada da uniform byin na myit ai lam hkrum mat ai. Re shaloi n-gun rawng wa, hpa galaw timung nau n tsun ai sha hkrum wa. Dai majaw, dai ni buga hpung law law kaw, anhte KBC ni gaw sara majoi n shaga bang ai gaw dai re. Hpa majaw yawng mungga gaw hkaw timung, makam masham lam hta myit hkrum ai lam n nga hku, kam ai hku, sa hkaw ayai da ya jang, yawng gaw chye na shai mat jang, yawng bra mat ai. Hpa mi rai rai, Yesu Hkristu hpe lu la chyum mungga hta yawng jawm myit mang na, myit mang hkrum jang gaw, chye tim n chye timung, myit hkrum mang rum rai na, Hkristu a hkumhkrang gaw galu kaba wa ai. Dai majaw, shagup shatsup ai magam bungli ndai hta anhte yawng shang lawm, yawng jawm shakut rai na, anhte ma ni hpe shakung ai lam, ramma ni hpe shakung ai lam, anhte masha kaba ni shakung ai lam, tinang tinang shakung la ra lam, mahkra hta matut na anhte jawm n-gun dat sa wa ga i, dai ni hpung jawng nhtoi masat laban hta anhte kalang bai, kanu kawa ni hku na mung, ma ni a lam hte seng na, anhte buga hpung woi, masu ni hku na mung, anhte shakung, shakup tsup ai magam bungli hta, anhte yawng matut na lahkrip ra ra jawm shakut sa wa ga law, chyeju kaba sai.